Иахьа аковид чымазара амҽхак аҽарҭбаауа иалагеит Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Убри инамаданы Гал араион аҩныҵҟатәи русбарҭақәа аусзуҩцәа имҩаԥыргеит есымчыбжьатәи агәаҭарақәа аресторанқәеи акрыфарҭақәеи рҿы. Ҳҭыхратә гәыԥ урҭ ҳрыцны имҩаԥаҳгеит аҭыхрақәа. Ҳалала иаабеит ишацныҟәо афатә ҟаҵаҩцәа иаԥҵоу аԥҟаррақәа. Џьарак иубарҭан аусзуҩцәа асабрадақәа шырҿамыз, аха урҭгьы ргәырҽанырҵеит иахьарнахыс ас аусура шыҟамло. Имҩаԥыргаз агәаҭарақәа рлыҵшәа атәы ҳаиҳәеит Гал араион амилициа ахаҭарнак алеитенант Бигәаа Баҭал. Абас исҳәар сылшоит, иахьа имҩаԥаҳгаз акрыфарҭақәа, акаҳуажәырҭақәа аҟны игәаҳҭаз абри апандемиа аҩныҵҟа иахьа уажәраанӡа Аԥсны зҭагылоу абри ачымазара, ауаа рацәаҩны, чмазаҩны ишьҭақәоу ауп. Абри азыҳәан иахьа акрыфарҭақәа аҟны игәаҳҭаз, ираҳҳәаз акоуп, иахылаԥшлартә абри ачымазара, ауаа абри, урысшәала уҳәозар, скопление народа, ну, людей, убри ҟамлартә, ауаа рацәа ҟамлартә еиԥш, абри адистанциа, абарҭ астолқәа игылақәа рдистанциа хылаԥшлартә, уахьыҩналоуҵәҟьа абри антисептик, нас абарҭ амаскақәа рҿаны, антисептикқәа, уа, ҳәарада, зехьынџьара иқәгылазароуп, абри иацныҟәароуп, ари зегь ҳацныҟәароуп, избанзар, даараӡа ирацәаҩны амашәыр ҟалахьеит абри ачымазара анаҟала нахыс. Иахьа ҳара иахьынӡагәаҳҭаз, ҭыԥқәак аҟны маскақәа рҿамызт, аха уи шьҭа егьарааны ираҳҳәаз еилыркааит, егьарааны аҩыза ҟаларым, ҽакала ихы иазныҟәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа исҳәар сылшоит, хар рымаӡам ҳәа. Хар рымаӡам, иацныҟәоит, иахылаԥшуеит, рхы цәырыхьчоит абри ачымазара. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иҳахьчап ҳаԥсҭазаара аҿкы чымазара аҟнытә. Ҳрыцклаԥшлап иаԥҵоу аԥҟарақәа, агәабзиара аԥсҭазаараҿы зегьы ирыцкуп. Зита Сабекиа, Ника Гачаа, Гал ТВ.